tere õhtust! Täna on meie saates mõnevõrra rohkem muusikat kui tavaliselt, sest on ju 1. oktoober rahvusvaheline muusikapäev. Tallinna uudised alustavad. Ettevõtluskaalal autasustati aasta kõige säravamaid pealinna ettevõtjaid. Kui suur rõõm on nüüd seda auhinda siin vastu võtta? Väga suur. Tegelikult me oleme seda projekti teinud juba 2014. aastast, et see on väga pikk aeg. Tallinna linnapea kohtus Eestis visiitil viibiva FIFA presidendiga. This for me is a great pleasure to see that somebody is actually implementing really this football development projects that we have put in place. Kuni tänaseni said kõik linnaelanikud esitada oma ettepanekuid Tallinna kaasavasse eelarvesse. Eelmisel aastal tulid linnased selle üleskutsega väga aktiivselt kaasa. Kui suurt huvi aga sel aastal välja näidati? Jaapanist pärit metsaistutuskomme andis Marit Finnile idee kasutada midagi taolist ka Tallinnas. Ma väga hindan linnakeskkonnas puid ja loodust ja siis leidsin internetist sellise nagu idee, mis on see nii-öelda minimetsa idee, mis on saanud alguse Jaapanist, kus kohaliku puid põõsaid isutakse hästi tihedalt suhteliselt väiksele alale, et tuua siis liigirikkust ja selline mets toodab oluliselt rohkem nagu värsket õhku ja puhastab õhku. Üllatuseks tuli vajalik häälte arv ja nii saigi idee teoks. Tänavu tuli ettepanekuid vähem kui mullu, aga eelmine aasta oli ka asi uudne. Istutustalgud oli minimetsale vaid alguseks. Siia tuleb kokku ligi 500 põõsast ja 70 puud. Parki läbivad looklevad teed, mille vahel on mitmerindelise taimestikuga alad. Miniatuursed metsad on kiire kasvulised, tihedad ja bioloogilised mitmekesised. Reaalne tulemus ja reaalne mets ju kujuneb siin aastate jooksul, nii et täna võib öelda on sümboolne algus. Ja sümboolne päev on ka sellepärast, et täna 1. oktoobril lõpeb uue Tallinna kaasava eelarve ideede esitamise aeg. Ka tänavuses kaasavas eelarves on rohelusel oma koht. Mõned on uued, aga mõned on ka korduvad sellepärast, et need eelmise korra väga head ideed, no näiteks koerte jooksuväljakud või siis näiteks tualettide küsimus, puudele võiks panna infosildid juurde aetades, oleks nagu väljasõppeklass meil igal pool. Ettepanekud on täitsa erinevad, sõltab piirkonnast, näiteks kakkumäelased tahavad, et oleks suur ja uhke mänguväljak. Teised kakkumäelased tahavad, et oleks näiteks pump track. Kaasava eelarve sõelumise järel lähevad ettepanekud hääletamisele, mis kestab 29. novembrist 12. detsembrini. Läbi aega tedukaim Tallinna ettevõtluskonkurs lõppes suure kaalaõhtuga. Tallinnal Oluväljakul jagati parimatest parimatel ettevõtjatel auhindu 7 eri kategoorias. Toome teie nii sellest suurepärasest õhtust ülevaate. Sel aastal kandideeris Tallinna ettevõtlusauhindadele rekordarv ettevõtteid. Kokku laekus konkurssile üle 100 kandidaadi, kelle seast kõige silmapaistvamad said pidulikult välja kuulutatud. Auhindu jagati 7 kategoorias. Selle aasta parimaks arendusprojektiks sai Vanasadama kruiisiterminaal ja katusepromenaad. Projekti arendajaks oli Tallinna Sadam. Kui suur rõõm on nüüd seda auhinda siin vastu võtta? Väga suur. Tegelikult me oleme seda projekti teinud juba 2014. aastast, et see on väga pikk aeg, kus me oleme siis koos partneritega püüdnud leida niisugust parimat lahendust linnaruumile ja sadamategevusele. Juba 2. aastat järjest napsas aasta töökohtade looja auhinna endale Bolt. Ma usun, et töökohtade loojana Bolt on tõesti palju vaeva näinud. Värbamisprotsess täna ei ole sugugi lihtne. Töötingimused, tööolemus ja Bolti populaarsus kindlasti on see, mis toob meile palju häid töötajaid. Aasta ökouuenduse auhind läks sel korral aga projekt Panditopsile. Teostajaks aktsiaselts Eesti Pandipakend. Mis teie usute, kas ühiskond iga aastaga liigub üha sellise säästlikuma mõtteviisi suunas? Jaa, muidugi. Et see on täiesti uus trend ja kindlasti. Välja kuulutati ka aasta parim koostööprojekt, särav startija, turismitegu ja tuleviku lahendus. Auhinnad anti ka parimatele rakenduslikele teadustöödele. Sellel aastal konkureeris väga-väga palju erinevaid ettevõtjaid.
Nominente hulgas on žürii arvates parimatest parimad, tegelikult kõik nominendid on võitu väärt. Tallinna ettevõtlusauhindade pidulikul kaalal pakkus meelelahutust Utopia Entertainment ning muusikalise etteaste tegi Ivo Linna ja Supernova. Maailma jalgpalliliit ühendava FIFA president Gianni Infantino külastas täna Tallinnat. Mitmete kohtumiste hulgas külastati ka Tallinna raekoda ning arutati Tallinna spordi ja jalgpalli struktuuri ning plaane. Gianni Infantino külastas Eestit viimate 2018. aastal, kuid head suhted jalgpalliliiduga tõid ta liidu 100. Juubeli eel taas ja tööküsimusi arutama. Lisaks sellele kohtuti ka Vabariigi valitsuse ning Tallinna linnajuhtidega. Me ikka oleme selline väike riik nagu maailma jalgpalli mastaabis, aga ikkagi oleme tublid ja Gianni Infantino seda mitu korda tegelikult rõhutanud sellel kohtumisel, et ta on tegelikult väga hästi informeeritud sellest, nagu mis meil Eestis toimub, mis meil Tallinnas toimub. Infantino andis Alekokk Areenal ka pressikonverentsi, milles kiitis Eesti jalgpalliliitu projektide eduka läbiviimise ning investeeringute eest, mis on tehtud noorte huvi tõstmiseks jalgpalli vastu. Only one country out of 211 FIFA member countries is world champion. 210 are not world champion, but their World Cup is every boy and every girl that we can bring to play football. And the work that is done here in this country in this respect is absolutely exceptional and I'm grateful for that. FIFA president lubas varsti Eestit taas külastada ning julgustas jalgpalliliitu head tööd jätkama. Täna tähistatakse rahvusvahelist muusikapäeva, mis tõi nii Tallinna linnapilti kui ka kontserdisaalidesse kõige erinevamaid muusikalisi etteasteid. Ja nagu muusikapäeval kombeks, olid kontserdid külastajatele tasuta. Rahvusvahelise muusikapäeva kontserdid Tallinnas algasid kohe hommikul vara Eesti Kunstiakadeemia esisel. Eka Kammerkoor esitas Kihnu pulmalaule ja publiku hulgas oli nii teadlikult kontserdile tulijaid kui ka juhuslikke möödujaid, keda kaunis muusika seisatama pani. Me käisime just Kihnus asja, me olime koorilaagris seal ja seal me neid Kihnu laule õppisime. Seega tundus sopilik neid ka siin muusikapäeval laulda, et Veljo Tormise Kihnu laulude tsükkel oli siis see, mida me täna esitasime. Siin Ekkal on väga tore sisehoov, kus me kevadel tihti harjutame, kuna seal on ka väga mõnus akustika, seega õues laulmine meil ei ole võõras. Muusikapäev kulmineerub õhtuse muusikapreemiate tseremooniaga, kus Eesti Kultuurkapitali Helikunsti Sihtkapital ja Muusikanõukogu tunnustavad muusikuid ning annavad üle preemiaid. Täna tähistatakse üle maailma eakate päeva. Selle eesmärk on tunnustada eakate panust ühiskonda neid tänada ja meeles pidada. Arusaadavalt pööratakse sel päeval ka rohkem tähelepanu vanemas eas inimeste tervisele. Tallinnas toimus täna mitmeid tasuta kontserte, kuhu olid publikuks kutsutud just pealinna eakad kontsertikülastajad. Ka kesklinnas Lembitu parkis toimunud meeleolukas kontsert oli kingituseks just linnaosa seenioritele. Tasuta kontsertid toimusid ka Lindakivi kultuurikeskuses ja Pirita sotsiaalkeskuses. Tallinna linn koostöös Transpordiametiga kinkisid lasteaedadele liiklusvankreid, mis aitavad kaasa ohutu liikumisõppele. Täna sai oma liiklusvankri kätte Tallinna linnupesa lasteaed. Liiklusohutus on oluline teema, kuna üle Eesti on vigastuste või surmadega lõppevate liiklusavariide arv endiselt liiga suur. Paraku satub tihti õnnetustesse ka lapsi. Et ainuüksi sellel aastal on liikluses 41 hukkunut juba, mis on ühe väikse Eesti jaoks väga suur number. Ja selles suhtes tasub kindlasti Tallinna linna eeskujuks tuua ka teistele omavalitsustele, et üks liiklusõpetus hakkab väga väiksest marajasest noorusest. Lapsed viivad tihti saadud õpetused ka enda lähedastele edasi. Seeläbi saavad ka täiskasvanud mõned reeglid meelde tuletada. Ma olen isegi näinud, kui ikkagi võetakse emal isel varukast kinni, et vara veel, et ei ole veel tuli roheliseks läinud ja et õigest kohast tuleb üle minna ja ära kiirusta. Et see on tore.
Linnupesa lasteaed on nüüd liikluslinnaku ja liiklusmärkide ja mängudega täidetud liiklusvankri võrra rikkam, et teadmise ohutusest veelgi tõhusamalt edasi anda. Turvaline koolitee ei saa alata mujalt kui lasteaias, seetõttu oleme lasteaedesse jooninud maha ka liiklusõpperajad. Tänaseks on umbes igas kolmandas lasteaias nad olemas. Transpordiametid tulid kaasa ka õpetused, ka need reeglid ja õppematerjalid, nii et ma usun, et selline koostöö on igati pidi tervitatav. Liiklusvankri esimesed 21 saajat valiti loosialusel ning tulevikus soovitakse neid ka ülejäänud lasteaedadele võimaldada. Tallinna noored vajavad oma keskusi, kus üheskoos aega veeta ja suhelda. Uued ruumid sai seekord Haaberste noortekeskus, mis on lausa 6 korda suurem eelnevast. Kreete, kes iga nädal mitu korda keskuses laulu käib harjutamas, ootab Haabersti noortekeskuse uusi ruume juba põnevusega. Et saame enda väikse pisakese tagasi, see on väga tore. Kui vanas noortekeskuses oli 300 ruutmeetrit, siis uue pindal on 2000 ruutu. Suurem pind võimaldab tegeleda palju rohkemate huvialadega. Keskelt läbi 35-50 last käib meil päevast läbi praegustes tingimustes. See tähendab seda aga meie jaoks, et uued ruumid annavad veel rohkemateks lasteks ruumi ja ideede rakendusi. Igas noortekeskuses Tallinnas, nii ka meil, on laste jaoks tasuta ringid ja meil on neid lausa 5. Kunstiringist alates ja meediaõpetusega lõpetades sinna vahele jäävad tantsud, kokandusring, meisterdamine, kunstiring. Uut noortekeskus hakati Haaberstis plaanima juba 2017. aastal. Varem pidid noored leppima Õismäe T88A kulunud ja üsna kitsastes oludes majaga. Haabersti noortekeskus asub nüüd ühes majas Haabersti päevakeskusega, mis samuti hiljuti uued ruumid sai. Ma rõhutan, et jah, täna me küll siin avame noortekeskust, aga isenesest see maja on taas üks kogukonnakeskus, et kohale saab tulla ja põhjust on tulla nii noorel kui vanal. See mõte, et eakad ja noored on koos, me saame tegevusi ühendada, meil on ühised saalid, meil on rohkem ruumi, meil on kõik käejala ulatuses. Minu mõelest see sidumise mõte on tegelikult väga, väga õige ja väga ilus. Vaatame nüüd üle lähipäevade ilma Tallinnas. Eeloleval ööl on muutliku pilvisusega sajuta ilm. Puhub lõuna ja kagutuul 4-9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 5-7 kraadi. Homme päeval on vähese või vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Puhub valdavalt kagutuul 5-10, puhanguti 12 meetrit sekundis. Sooja on 12-14 kraadi. Ööl vastu pühapäeva on valdavalt selge ja kuiv ilm. Õhutemperatuur on 4-7 kraadi. Pühapäeva ennelõuna on selge, pärast lõuna vahelduva pilvisusega ja ka sajuta. Sooja on 12-15 kraadi. Esmaspäevaöösel on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 5-8 kraadi. Esmaspäeval päeval on ilm vähese pilvisusega ja sajuta. Õhutemperatuur on 12-15 kraadi. Tallinna uudistes tänaseks kõik. Muusikapäeva puhul jääb meie saadet lõpetama muusika, mis täna kõlas Tallinna linnavolikogu rõdult. Ilusat õhtu jätku!